أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. Teala dibê qencî ne ew e ku hema hûn berê xwe bidine rohilat û roava. Ê ku a bi vî şiklî ev exlaq, ev adet, ev xesletê qenc bi wa re hene, ê ku bi vî dînê re rast in, ê ku bi Xwedayê xwe re rast in, ev însan in, we ulaîke humul mutteqûn, ê ku xwe ji xezeba Xweda muhafeze kirine, ê ku xwe ji agirê cehennemê muhafeze kirine. Allahu Ekber. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم أهلك أعداء الإسلام والمسلمين. شفاقة ve gebrasi go em dirabin şefaqa ez û pîreka xwe dirabin pêşî xwedberdin nav heywana em wadan pêşî didoşin pay dêdî em erî hev dikin wadan dikin xwe go wadan ki pazê xwe demê şivan bin gihêne şivên. ام حالا حاضرش بوي باجانا ام حاضريت كن في رمضان ام بتشكي زوتين وام جبوغو بري قرمي ام هرنا مالي طلعت دوراش تونيفان هون كم تشنا مالي حالا حاضر يعني رمضان شيء بلام عاد زناب الحمد لله ما شاء الله خوشه يعني او كاوي زحفني يكون در او كيف كن القرا صالي الواصالي انا كي صال خوش ترج واصالي تجي. بيجام شارع چيتكن مش تلي خوي خيارم بيجا دينن من غلي كتا رمضاني دا قام بي وقتي ندينن ميلا بشتي رمضاني چينا بن بين غلي خرا دبن و بي رمضاني دا ام بروتين ياش كيم داني فاريتين قام بانك دينن هنكاية دا وخمجي خلاص بكن. إنه لفسق وإن الشيطان طفقا. يخصفان عليهما من ورق. بسم الله الرحمن الرحيم. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا. الحمد لله ام جی لوی گندê xwe tevl û genc û ixtiyarê xwe tevl û zaroka tevl û pîreka em dixwazin ku ji vê heyvaha îstîfade bikin. Elhamdülillah gencê me tên vê muqabelê jî em tev de ji hev re dixwînin, em ji hevdû re dibine alîkar. Tiştê herî xweş di heyva Ramazanê de yek jê muqabele ye û yek jê jî kirina terawîha ye. Li mêja eşayê jî ku em li mêja xwe em azan dikin û em li mêja xwe em dikin, em terawîhê xwe jî dikin û piştre em duaa xwe dixwînin û jê pê de dîsa li gorî durûmê ku îmkan hebin em li vir dirûnin, li vê dirê nebin. Köy êdesiya gund heye gencê me tev de diçin li wê de ji xwe re dirûnin, dîsa sohbeta xwe dînî dikin, ayetê Qur'anê di bîra xwe tênin, meselê şerîetê ê fiqhê li gorî destlimêjê, li gorî ihtiyaciya we, li gorî limêjê helal û heramê xwe, li gorî îmkanê xwe ji hevdû re dibêjin. Şükür ji Rabbê alemê re em bi vî şiklî heyva xwe Ramazanê em îfa dikin. والله طالوري إبراهيم مجبور من چێ دکن نه باژار گوند نقطه نه نانی چێ دکن ڕۆژیە ژی تەنورێ دەچێت دکن وەڵام نانە حەزر ناخۆنێ فرنێ والله هەفتەیەم چێ دکن برای. Ev mişarê me ji bo îro ketina rojiyê de meîşê ev qa genc her sal xêra xwe hiç ne ji bo qarşiliq ne ji bo perekî ne ji bo tişkî têne erî me. Hemû gencikê erî hevdî dikin, em jî kêm erî we dikin, ew jî erî me dikin. Ev nakê gelenekê di nav me de ne. Yani ev nakê elhamdülillah yani ne ji îro de berî vêga 10, 15, 20 sala ev gencê me yani ev gencê ku nû rabûne hemû çi îş bê erî hevdî. Maddî, manevî çi ihtiyaciyanekê hebê erî hevdî dikin. Ev genc rojî digirin ji xeynî wênekê jî şeveqê tên mesela çi îşanekê hebê çine erî hevdî nîrokî tên bi cemaet li mêja xwe dikin û saet siya jî bi dest muqabelê dikin heta esrê piştî esrê jî genc tên erî hevdî dikin çi îşanekê hebê. بخوندن و بکلم جان جان محمد خدي عزة و کرم جان جان محمد درمان درد و ألم جان جان محمد جان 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 قربان محمد جان قربان محمد. أبا ويدي عليكم السلام. ملت گوند جولو پیدا چید بیل باما بند و بربری زمانه کی ور بویا زو و نمایا ویگا گنجه ما غریب بن بس غریب جمانا yerli jana غریب و گوندی ابابک فلان تننا کی ور البا هب وكهبن يعني فرق ميلتي الباوة تنما ايه كريم ايه قافين ايه شفين ايه مختار ايه ملي ايه آغيبي تبوك هبن عين درجة دنا لبا هبن بفرد ديزن كيلياد ليات خوزي چرا توبي كرجوسي كيليال فيري كو داسي دنا شخورا صحبتي تكن ورمضان يجي الباما ايجو بحمجي بفطري قبولنا نابي يعني چونكو او ناكن هذا ورسي نقوش باسقي وجا وكما قندي مول علمية الحمد لله مسلمان يا خورا بيرا بيرن تسقنتيا مثلنا. لو عزاك السيدات زلامارت كي أنا هكذا بيرك جد حسينن. Û ji xeynî wê jî Seyda Xwedê jê razî be zarokî ji pîrekê me re wekî dî sihbeta zanamîş dikin. Ew jî eyn weke zilama tiştê zilam ku em dikin ew jî li wê rê di nava xwe de dikin. Vê ev gund gundê me ji zireta Îshaq paşde tê. Gundê me em ji zireta Mîr Yaqûb. Mîr Yaqûb nebiyê Îshaq paşa bû malûma. Îshaq paşa ji xwe dizane qisayê ku. Ji wê re em hatine, em hatine dira hene, em hatine gelî kur. Gelî kur va ba va germavê ye. Ji wê re diya me sê kurê wê hene. Hecî Yaqûb û Mihemed. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.